Rijchariy, hermanoy, kanka qaparishanña. Ari, hermanay, kay programanchej qallarikonqaña. Diosmanta Uyarikuna. Kusiytaj nanaytaj. Alalalaw, chirisito kashan kay hawaqa. Allin p'unchay, hermana Inocencia. Allin p'unchay, hermano Benigno. Ari, ilawayrita wayrarishan, ey, chanta noqa kay matecito t'imprurqochishani, ah, q'uñi q'uñisitata tomarqusunchik. Ay, may sumaqpuni kan chayqa, chay rupita tomarisunchik, chaywanqa sumaqta kay devocionaltapas ruwarisunchik ari. Ari, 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 hermano Benigno. Kayqa matecito tomarqa, tomarqa, kay Biblianchikpis kaypiña kashan, kunan qallariykusunchik, qallarisun, qallarisun. A ver, kunanqa uyarisunchik hermana Zulmata imachus pasarqa chayta. Ay, hermana Zulma, wasiyki urmaykusqa, rayo chayaykusqa chay wasiykiman, kay hina parajtincha rayo hap'irpasqa ari kuna wasiyki urmaykusqa. Apurata rina wasiykiman, hermana Zulma. Wasiy urmaykusqa? Haku, a ver, haku, qarqamuna, kusna. Ay, cierto, wasiy urmaykusqa, rayo urmaykamun washarqapuni. Qhaway misaypis p'akisqa. Ari chay hinata wasiykiman urmasqa, ari chay hina rayo chamusqa, pero por lo menos kunanqa imallatapis rescatasunchik ari, uñusniykitas kay hinatuman p'akiykusqa, kay catrillaykitapis kunanqa latiyachunchik ari, chayllatapis rescatasunchik ari. Ay, tukuy ima mana allin rinchu kunan nuqaqtaqa, mana iglesiamanpis ñataqchu ari, chaymanta kunan kay hina tukuy ima problemas qhatiriwan. Ari, hermana Zulma, imajtin pero qan qhipakunkiri, pero Bibliata leyishankipunichu manachu? Leenayki tiyan, Bibliallatas leyirikunayki tiyan ari, mana cultoman rishanki chayqa. Mana, hermano, mana Bibliatapis qhawarinichu, ni ñawirinipis ari, nipuni Tata Dioswanpis parlakunichu, qunqarpanipuni. Ay, hermana Zulma, mana hinata qhipakunaykichu tiyan, más bien Tata Diosman apurayta chimpayku vueltamanta. Tata Diosqa maytapuni llakikusqa mana paywan khuska kasqaykimantaqa. Qanqa siemprepuni paywan parlakunayki tiyan ari. Kunan tiempo kashan vueltamanta Tata Dioswan kuskachakunaykipaq, ama qhipakuychu. Ari, hermano, kunan kutipusaq Tata Diosman. Hermana Inocencia, imaynata wich'asunki chay hermana Zulmata pasasqanta? Llakiy, llakiy, achayqa, imaraykuchus Tata Diosmanta karunchakunchik llakiykuna shamun, problemas shamun, kutipunapuni Tata Diosmanqa, aunque karunchasqa kashaspapis kutipuna, payqa listo suyanawanchikpaq, reconocewanchik payqa. Ari, hermana Inocencia, ajinapuni chayqa kashan ari, paymanta mana sumaqta hap'ikushanchik chayqa mana walishkaman, Tata Diosta hap'ikuqtinchisqa kanqapuni ari, imayna llakiypis, waqaypis kachun, nuqanchisqa Diosmantapuni hap'ikunanchik tiyan. Pay nuqanchispataqa tatanchik kashan. Mana uj runa kanchu kay pachapi, imanpis mana nanaj, mana llakiyniyuq, mana waqayyachik. Diosmanta qillqasqa parlan, mashka runakunamanta, mayqinkunachus sinchi llakiypi rikhurirqanku, chaykunamanta. Llakikuqkunamanta karqa, Diospa ujnin willaqnin, Jeremías sutiyuq, payqa mayta llakikurqa, imaraykuchus Dios payta kachasharqa, judío masinkunata huchankumanta k'amispa, riparachinanpaq. Paykunari manapuni Diosman kutirikuy munarqankuchu. Chayrayku pay nirqa, kay Lamentaciones libropi kinsakaq t'aqapi ujnin chillay chunka isquniyuq chillaypi iskay chunka chillayninpiwan. Nuqami kani pitachus Dios k'aja phiñakuyninpi castigaj chay yuyarikuni ari llakiyniymanta ñak'ariyninmantawan hayasta uhyasqaymantawan chaymanta yuyarikuqtiy almayqa mayta ñak'arin. Kunan p'unchaypi runa masikunaqa ajinapi rikuspa mashkha wañuchikunku, yuyaspa paykunapaqqa manaña allin kawsay kananta. Munasqa hermana, munasqa hermano, uyariy imatachus Jeremiasllataj nisqanta. Chaywanpis Tata Diospaj khuyakuyninqa mana tukukapunchu. Chayraykutaj nini, Tata Dioswanqa tukuy imayuq kani. Chayraykutaj payllapi suyakusaj, nispa. Mashkha kuti mana Diospunichu ñak'arichiwanchaj. Chaypis saqiwanchaj waqajta, kunkanmanta q'allpispa pisirpachishawanchejña. Chaypis Diosqa manapunitami saqirpariwanchajchu, waqaspa tukukojta. Llakiypich waqaypich kashanki? Dios yachashan maykamachus muchuyta aguantayta atisqaykita. Chayrayku ama llawchhiyaychu. Mana chayqa yanapayninta mañakuspapuni pacienciakuy. Llakiywan nanaywanqa astawan Diosman k'askachiwanchik. Hermana Inocencia, listoñachu kanki uj versículota yachakunapaj? Ari, hermano Benigno, listoña kani yachakunapaj. Kunan yacharikusunchaj kay Lamentaciones libropi kinsakaj t'aqapi 22 chillayninpi. Tata Diospaj khuyakuyninqa mana hayk'aqpis tukukunchu, munakuyninpis mana tukukuyniyuqchu. Pero noqañata yacharikusaj. Tata Diospaj khuyakuyninqa mana hayk'aqpis tukukunchu, munakuyninpis mana tukukuyniyuqchu. Kunan tiempo Diosta yupaychanachej, hermano Benigno. Ari, hermana Inocencia, Diosta yupaychanachej. Kunan yupaycharisunchaj Q'umir Seminariomanta suqtakaj yupayninpi. Munasqa Cristo, qanman jamuyki, qhatisunaypaj wañunaykama. Munasqa Cristo, qanman jamuyki, qhatisunaypaj wañunaykama. Yanapawayku, munasqa Cristo, llakiy jamojtin qanpata kani. Yanapawayku, munasqa Cristo, llakiy jamojtin qanpata kani. Ama umaychu, munasqa hermano, qanwanmi kashan Jesucristoqa. Ama umaychu, munasqa hermano, qanwanmi kashan Jesucristoqa. Qanpaj hermano, sunasimajtin sonqoykipeqa ama kasuychu. Qanpaj hermano, sunasimajtin sonqoykipeqa ama kasuychu. Cristo jamushan, ama puñuychu, pusawasunchej tatanchejkaman. Cristo jamushan, ama puñuychu, pusawasunchej tatanchejkaman. Munasqa Cristo yanapawayku, almas pusayta janaj pachaman. Munasqa Cristo yanapawayku, almas pusayta janaj pachaman. Munasqa wawqey, munasqa panay, anchata kusikuyku kay programata uyarisqaykimanta. Aya kay kikin horasta kutirimuspa kallasqaykuta kay programawan Diosmanta uyarikuna.